Anglong Tv9 News kena rado ana phasame kardom pipa 0.1 kardom. Pini prime jama berta tham tang milimen mirdam tham chupi. Tang te berta thepi berta anton pen arju pansene. Dolamara Range East Division Kaparlo Baguri Sabit Forest Office along Staff Kadure. Ni phai truck aru acheklo lakhai kor truck Nuar Baguri constituency Kaparlo Baguri Sabit Forest Office along Staff Kadure Puthak Rangkya tung kahumbi damahol James Kram Sapen Staff Kadure Puthak Rangkya thengno lam the lang chipak lang do tang tia lang lituma lam thele lang iksina Borjan Penham full report Anglong Tv9 News Nilimen ke James Tamsa, nililadak bangke dalam mararen sandar baguri sabit lo. Sedang litum kadowi media ke dipupen ke bang media bitung kan kata mening celo, nilitum kan kahum ripen aja. Pasti alam thi bangke lahelo, dang litum media thengno sambil cetan lo. Dang litum tak me kadowi dak thek long lo, bordara along national 37 ang adung masih office ke dolo. Si nilitum aku su atau we bangke doan same nilitum ke ini klaim jika kami bangke range kado we pen instruction men nilitum tak klaim dun bom lo lapen sia kisung bangke lah lo nilitum long prai bangke staff kado we kami lapen kaduri apu thak bangke nilitum aku kisung sabso tambi nilitum kurang bom lo song si nilitum range same hiloving dak pen kacirap itu bangke ke bangji ke jamji same hiloving nilitik ah Lahai kisung kan, lalu tu kata orang sampai apa orang nang pagi-pagi masih ini je. Ini Mr. Bang kan untuk? Ini tu Mr. Bang ke bang ini bet. Kemarin tu tapi ini dia jadi tu. Ningduk meme aberta ningkan hini aro soso kupi ko son peloni imbochok lakha krepli korkanthi constituency ka parlo langlokso Kaja Kramsa rong mekar khoya Kramsa lapen wiping TPS serjang serli Kramsa pi imbochok kang bodela kong airmen serli Kramsa pi artaning kan hini wetla kedam tang jang mi poni phain korai si lapen kora hini ang bongsi kang bopon lasi kisung det ahemtun isiatum pen ka chuning ripon solang do karbi kedo anaphan nanglitum theklonga bangaling sitame nang pachini vektha lapen nanglitum nang chirap teng chito dun pen Nilisopi serdi Kramsa piaphan hem anang palepo pusi ning thelo chethandam sinang kang bochok nikan hini oso apai wiping tipike asapso ke prekchar ajo phirlo sitami langlokso pen dokmuka angbong atuwar pia longsi aningkan kedo korkan thiarlo kedo abang phu bang phi anke chinita haipo lapen kachithan paralam kali ingcham pusitami aso ke chinghondu chenam Bonta kupi ko son penloni kaike aprang along kachibu panding asar jangke non ke avedetlo komada bang phu bang philoni endon detlo lasi prabjin pen puthot ache thondam jia phansi chuni ripon athe munit perthe nahachi det aphi kaching honnai asimbon ke eso hello lasi eso idung pen ave tangte nalitung kopi lok kamathapo Lasi solang do karbia rato an sitami chirap chito dun pen kapalong pidun jia phan chuning ripon lo lapen labang swa number 9864469629 along nang humri pen birta ke me kilong jia phan si changhong iting lo News Tech Report Anglong Tv9 News Dak kram sahem nili hem ausu serli laka ke bisi aro sosolo la sala apa ya bang apuge nu ajok alang li bang la ningkit pati pru po ke la dam tap dam pru po ga uso bang tidakang bu la pusono yo la si alang li hala ning melo putu la bang susu apa nang cien aku ciri tu po makala su bang ga ciri tu bang auso bang abedalla la si madu akorte injil setame nangli tumjong si pon long plute nilit han setame phone long setame nilit han nang pachini vek kha bosi
la news kelang arat korte la pen injil dum hanta tuning rilo la pen nili la bangsu also asar borah nili ahok per bang no la pen nili hemasor nili choromen wiping tipi la pen nili men koya sing ramsa la kaya ramsa rong malo la sin non purun beda nili as ning dupik manai ke theglong beda lang on purun benta la sin nili tum kiri da pen nang rilo sita melong rek tedalo la sinali tum sita me abang putin tamela nali tingong sit thegdong ba ponlong beta ni tum han nili phana pachini tha la sia mani ni git ribom lo ke thegong bedat lo angini ni chuklem mek the chodam mek the chuklem chodam to ni han tie bedalo la si nangli tum ahin pen sita me pachini tha tu sini dira dius kala angkor ting yo panta nili ning dupik ba lang tum han put ning rilo la puya lo la si nang tum jong si theklong ponong pute na pachini ser thekot samjin pen nili phanang thanon nili na kian po mapak hem sitami ba mapak arong sitami nang tum phani di chini rigela hando Tante pini abierta ke lang sikang ton pandong domi thang me kardong